Ada nggak tips and trick untuk memberitahu atau misalkan kita pengen ngasih tahu pasangan gitu ya, supaya dia tuh nggak tersinggung gitu dan jadinya mau dengerin kita gitu. Ada dong caranya, selalu ada cara, yaitu gunakan pilihan kata yang bikin dia tuh seneng. Gimana caranya gitu, kayak misalkan jadi gini ya sayang ya gitu loh. Jadi lo tuh awalnya tuh pakai kata-kata yang menyenangkan gitu didengarnya loh, atau apa ya, kayak ya nggak apa-apa sih agak berlebihan sedikit juga biar dia ketawa gitu, kayak gini ya sayangku, cintaku tumpah darahku segalaku, jadi aku tuh mau ngasih tahu sesuatu gitu. Jadi bagus kalau misalkan lo bisa bikin dia ketawa tapi dia ngerti, itu bagus. Oke.